我係整咗2個 mascot for Jojo Ventures 啦。第一個 Joy 咧，佢就會係一個 TV head 嘅一個公仔啦，即係 digital 一啲感覺嘅。我俾佢嘅 characteristic， 佢就會係一個比較 introvert， 不過佢就好中意 enjoy 音樂同埋 dancing。咁 for Jolene 咧，我哋老闆啦 Daniel 啦，佢就好中意獅子呢個動物。咁佢覺得獅子就係平時咧，即係成日都趴喺度唔喐咁樣，有啲咩事發生咧，個獅子就突然之間咁樣衝出嚟。放翻 Jolene 啦，我都係會有啲 metaphor 係，譬如話好 fluffy 嘅咁樣嘅一個獅子頭喺嗰度，咁我就會俾佢一個 sporty outgoing 嘅一個 characteristic 㗎啦。本身 Jojo Ventures 嘅佢嘅 color tone 就會係比較 pinkish 同埋有少少藍色咁樣 kind of cyberpunk 嘅 color template 啦。我哋係一間 generative AI creative 公司啦，咁所以 style 都會比較 positive、energetic 同埋 creative 一啲。佢哋對眼咧都係好大隻啦，梗係得意啲啦。第二個係我覺得大隻眼咧代表佢哋係好 curiosity 嘅 ，always curious about what happened around them，just like AI。所以我覺得無論係我哋自己啦，作為人類啦，我覺得係一定係 open-minded 同埋 curious about AI 嘅咁樣嘅發展。